Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Puji syukur, marilah kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena berkat rahmat dan karunia-Nya, kita dapat memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-76 dengan berbahagia meskipun dalam suasana pandemi. Yang saya hormati, teman-teman sebangsa dan setanah air, dari Sabang sampai Merauke. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya menyampaikan pidato tentang kemerdekaan Indonesia agar dapat menjadi energi bagi kita semua. Teman-teman sebangsa dan setanah air, bangsa Indonesia telah melewati perjalanan yang besar untuk menjadi bangsa yang besar, berkeadilan, dan berkedaulatan. Butuh perjuangan dan pengorbanan untuk mempersembahkan kemerdekaan. Tugas kita saat ini adalah tetap harus mempertahankan kemerdekaan dengan cara mengisinya dengan hal-hal yang positif. Kita harus bisa menjadi generasi penerus yang mampu membawa bangsa ini menuju kemajuan dalam berbagai bidang. Sebagai pelajar, tugas kita adalah dengan belajar sebaik mungkin agar kelak kita menjadi penerus bangsa yang mengharumkan nama bangsa kita. Teman-teman sebangsa dan setanah air, saat ini kita sedang berperang. Namun, bukan berperang melawan penjajah seperti para pahlawan kita dahulu. Saat ini, kita sedang berperang melawan virus COVID-19 yang melanda negara kita. Apakah yang harus kita lakukan? Yang bisa kita lakukan saat ini adalah dengan tetap mematuhi protokol kesehatan yang telah dianjurkan. Dengan kita mengikuti anjuran pemerintah, kita sudah turut serta dalam mempertahankan bangsa kita. Teman-teman sebangsa dan setanah air, terakhir kali yang ingin saya sampaikan adalah, marilah kita selalu menjaga kesatuan dan keutuhan bangsa. Kita harus menanamkan diri rasa cinta tanah air agar tidak terbawa oleh budaya-budaya yang dapat merusak harga diri bangsa kita ini. Marilah selalu semangat belajar dan mencari ilmu dan menjadi generasi penerus yang membanggakan. Teman-temanku, demikian pidato ini yang dapat kusampaikan. Jika ada kekurangan dan kesalahan, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Merdeka!